Mushana Productions. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Haza nyowe niinyenda kukugambira amazima, ku oraabe otarikubaasa kushara omushango omu buringaaniza, ongambire. Tindikushara mushango. Noyenda kuhoreereza murumuna waawe? Oine oku byambuzabuzamu akantu. Hati byakubuzabuza ki? Eki otarikureeba niki? Oku nikwo wantsiga, enkaito zirahi, empare erahi, esaati erahi? Hati noyenda kuhoreereza murumuna waawe? Noomanyisa ogwo omwana naabaasa kukukwata kuhambe? Hurira! Omwana yaanyitsire. Omwana yaaba anyitsire, kuri ntaayefaho, mbwenu naanye nkakozesa obukoryo buriya obw'okumuteeramu akadaanyima, yaaba ampambire. Akuhambe ebesiisira? Hurira chairman ebi ariyo naagamba. Omwana yankwata, yaamiga, yaamiga, ndiho, ndiho, tindiho. Hati mwe bantu Nyine ebi ntayetegyereza nkanye chairman. Hati mwena nimwenda kuhuririza omwana? Nimwenda kuhuririza omwana? Nyabo noyenda kuhorereza murumuna wawe? Noyenda kuhorereza murumuna wawe? Nk'eki yaaba. Aa, hati kora noyenda kuhorereza murumuna wawe. Hati reka nkikuhorereze. Mundeerere, mundeerere, mundeerere obusaasi niinye mbwine. Mundeerere, mundeerere, mundeerere obusaasi niinye mbwine. Mister Besisira nk'omuzaire waaba noyenda kumpamba obusaasi niinye mbwine. Omwana w'omwishiki naazaarwa nk'abandi, kiiza nanyeta bamucwa omunyeeto. Omwana w'omwishiki naazaarwa nk'abandi, kiiza nanyeta bamucwa omunyeeto. Mundeerere, mundeerere, mundeerere obusaasi niinye mbwine. Mundeerere, mundeerere, mundeerere obusaasi niinye mbwine. Nk'obugara. Oyemereire aho kakye. Hati twaza kuhika omuka. Kwonka naakweshengyereza, tinkwenda ngu waahika omuka ogambire taata ebyabaho. Naakushaba otakaagambira taata ebyabaho. Nangwa n'obu yaakuba omuntu weena, otakaagira omuntu ou waagambira ngu Besiisire abaire naayenda kukuhamba. Naakweshengyereza, reka kikome ahagati yangye naiwe. Waahurira mukazi? Hati obundi ku kyakubaho akakubuuza ahabw'enki yunifoomu yaawe etaagukire, oba hati nooza kumugambira ki? Nyowe siisira niwe ayenda kumpamba. Aa, naakweshengyereza! Ekyo tinkwenda, naakushaba ngu ekyo ekigambo otakigamba. Hati nooza kumugira. Ka ndeebe, haza waaza kumugambira ki? Omugire, omugire ngu yunifoomu yaawe ya. Nainga aha, omugire ngu embwa zaaba nizenda kukurya. Ekirikumanyisa ngu embwa nizo zaagicwa. Nyowe tindikubaasa kubeiha taata. Haza Kobugaaro, naakweshengyereza hurikiza ebi ndikukugambira. Tinkwenda, tinkwenda taata kumanya Besiisire ebikorwa bi arikukora. Na n'ekyo eki yaakwatsire esente zaawe eza school fees akazirya. Naakushaba otakigambira taata. Tindikwenda ngu taata amanye ngu Besiisira aine oku arikutwaza omu ka ye kutashemereire. Esente tiwe yaaziriire abandi tibariyo nibashoma. Ee n'amazima niwe yaaziriire, nangwa naanye otakaagira ngu tinkushaasha naiwe, naanye ninshaasha. Wanyetegyereza? Kwonka ti buri kimwe ngu nitwija kukigambira taata. Hariho taata ebi atashemereire kuba naamanya. Nyowe tinkamubiiha. Aa, Kobugaara, haza nooba wankora kubi. Nooba wankora kubi, tinkwenda ngu oshiishe eiziina rya Besiisira kandi. Naanyowe naakunteera. Apaana takuza kukuteera ninza kugamba nawe. Iwe ku turaahikyeyo ohuname, iwe ogire oti, Nyowe ninza kumushoboorora buri kimwe kyona, mbe niinye naagamba mbwenu. Iwe otakaagira eki waagamba. Kandi na naaba ngarukireyo owangye, otakaayekiika taata okamugambira ebyagyenzire omu maisho ntariho. Ebi twikirizana aha obe nibyo waagamba. Wanyetegyereza? Twikirizana ngu enki? Yunifoomu yaawe yaataagurwa embwa. Sikuuru fiizi yaawe oginagire. Tikwo? Hati irooko tugyende. Nyowe ninza kumanya oku ndaagambe nawe, ninza kumugambira. Iwe otakaagira eki waagamba. Hati hapaana takuza kukuteera ndoho. Kamatanda. Bamba. Kama. Kamatanda. Kamatanda. Ori okwe. Ya Kamachanda niiwe. Nookora ki okwo? Kandi mukyara kabere ndi ndikukora ki? Ate omukazi aba wasiiba hamwe. Taba nkanye. Wasiiba ata ki? Ndyashani. Ka nangiye kurambura otuhimba twangye okure ya twabire otw'okubagara biitu. Hey. N'omushana gw'ogubaire ka. Osiibire ota? Ndi aha. Ka nooshusha orikuruga hare. Kamureebe. Nogiimuka hi? Naanye ndi omu senta. Noruga omu senta? Kwonka Kamakyanda oba orampa ki? Oba Kamakyanda orampa ki? Tinkumanya n'okumanya. Ahabw'enki? Mbwenu eki naakureetera Kamakyanda oba okampa ki? Mbwenu omwana okwo okukihurira. Niki? Yamaaho Kamakyanda. Ngambire turi. Kamakyanda. Nooreeba naanye kenyini kyandema n'eigamba. Ngu shi hati otangambire noogira ngu niho orangambire mukyara Kaberenge? Ka niiwe munywani wangye. N'enki? Mbwenu Kamakyanda k'okukihurira, mwana we k'okukihurira. Omwana atakaba haine abantu bancumire enaama kandi kuntahirira aha nuri omushaija wangye atarimu tarimu n'okuraara naanye mpangiriire ekiro kyona. Yamaawe Kamakyanda. Niki mukyara Kabirengye? Nka waamanya ekyandeeta. Mbwenu hati aa nangwa kankubuuze, ni muntu ki mazima nangwa orikuhurira nibancumira enaama ngu tutahirire Kamakyanda akangambira atari iwe? Kwonka noomanya, reka mbireke Kamakyanda, reka mbikugambire obundi. Kwonka waakira mukazi tongambira? Ngambira niiwe ompuumurize. Kamakyanda n'okumpa ki? Ku naakikugambire n'okumpa ki? Ah, n'okumpa ki? Hati mbwenu munywani wangye kandi waatandika kuntugisa? Haaba obwengye. Kwonka noomanya, ka nkikugambire kandi ka nikyo kyandeeta. Ngambira mukazi. Kwonka ku oraakihurira ohuname. Hoona a mukyara Kaberengye, hoona ebi ntuura ningamba niiwe haine ahu arabihuriire aheeru? Nimanya ngu ekyangye n'ekyawe, ekyawe n'ekyangye. Hati Kamakyanda, noomanya ngu nanka iba wa Ninsiima Rusiisira, noomanya ngu yaananda kuhamba omuramu? Hati reka nkugambire. Ninsiima obu aza owaabo kuzaara, agyenda ayekorera omurumuna amutwara oweye omuka. Otyo. Noomanya ngu omuramu yaananda kumuhamba Besiisira? Aka n'akago. Gye omu ihanga omushana nigushwa. Kuhamba murumuna wa Ninsiima? Akakatwara mama akatuura oweye, yaananda kukahamba. Haza nkahuriraho ngu nyinazaara akaba atakumwenda. Atarikwenda Ninsiima shi? Akaba atakumwenda. Hati ningira Ninsiima okutwara akarumuna, akaana nanka kabe nikamuyamba aha mirimo. Oba kugira ngu nyinazaara atakukwatagana nawe. Webare munonga. Obundi kwakwenda nk'akantu aha nyinazaara atatumeyo oha? Atume akarumuna. Mbwenu hati omuramu yayenda kukahamba. Gye omu ihanga omushana nigushwa. Kwonka abakazi ka twine enaku. Yamaawe Kamakyanda naateeramu akashushani nka kari akaana na n'ori omushaija. Iwe ago wagiiha nkahi? Ona shi ningenda nigamburira omu sente. Mani nduga omu sente. Noruga omu sente niyo wagiiha? Ona shi ningenda hakiri tinkuteyo ekituga nkagatunga niyo nagiiha omu sente. Kandi eki nkwenda kukugambira timbyine obuhame kureka nabiiha omu sente niyo nabihurira. Kandi mbwenu hati ebi ebi otaineho obuhamye noshanga gatari na mazima. Buri omwe weena nikyo yaanagamba. Besiisa akaba nayenda kuhamba omuramu kubugara. Kari akishiki aka na kato k'eishomero haza obwe obutashwara bw'abashaija. Hati nooreeba mukyara Kaberengye. Mukyara Kaberengye. Kwonka taba nk'omushaija wangye. Noomukora ki? Ha? Noomukora ki Kamakyanda? Aa, ndeete murumuna wangye aha, reero omushaija wangye ngu amukwate kumuhamba. Naamuhamba, na sitampu agitaho gye ati, kandi tihaine eki orikumukora. Mbwenu shi noomukora ki? Mukyara Kaberengye iwe nikireebeka. Nyowe Kamakyanda waanshobera. Aa, Nikireebeka Kamakyanda munywani waawe torikumumanya, tokanyetegyereza gye. Ninkumanya gye kandi munonga, kwonka niinyenda omanye ngu naamuhamba gye kandi oriho orikureeba kandi tihaine eki orikumukora. Hati nimbaasa kumukora ekintu eki naakumukora akaruga aha kitebe za nyina. Naamuhamba. Nyina n'obu akuba yaafiire, yaafiire, akakimugambira akihurire. Aga Ruhanga n'obu yaakuba ariho naamuhamba kandi orikumureeba kandi tihaine eki orikukora, agarangare. Eshi ninsiima nawe ka yaagwerwa akagwe. Haza mwana tihariho ekintu kibi kuba oine omushaija, oine omushaija okareeta akarumuna kaawe akakworeka ngu nayenda ngu akahambe hati manya iwe naaba atakubaramu. Taata! Taata! Mapesa! Hey! Ah! Ko bugara shi niwe wija? Eh, sister shi wasiiba ota? Nasiiba gye. Buhoro? Eh. Buhoro gye? Eh. Ogumire? Eh. Ah, ko bugara? Taata. Mbwenu buhoro? Eh? Okushika ajwaire ebicwanyagurika. Nangwa taata ni buhooro osha n'okugira ngu twine emishango. Mwine emishango? Emishango ki? Okushika ajwaire ebicwanyagurika. Yagira Yagira ki? Eh. Naanye ku yaaza kuhika owangye, yaahikayo ataziine, twazironda enshaho twakunkumura zaabura. Naamwebembeza ntanyebembere tuze omu muhanda tureebe ahu yaaraba turonde esente ezo obundi tukaazitunga. Hati ku tuba turi omuri ebyo nituronda sente, mpaho turi omu muhanda ezo n'embwa. Mapesa! Mapesa! Ndeetera kibooko! Borekire kutuma kibooko. Hati iwe nohika notuma kibooko otakamanya ekyabaho. Banza oreke oyetegyereze. Iwe tokanagagaho esente. Esente zangye. Taata. Ekibanja kyangye kyona. Taata. Borekire kurahukira kwenda kuteera kw'obugaara, kureka siima Ruhanga owaarinda amagara ge. Ahabw'okuba embwa zaazimuherizeho gyegyegyegyegye. Waayambwa abataka. Embwa? Ezi n'embwa nainga n'emishega? Ka zaazirikuhaihi kukwita. Manya n'obwo yaayambwa Ruhanga. Eine embabazi. Owaareeta abataka bakateera embwa zikabura kumurya kwonka zaazimuherizeho. Kandi k'okureeba emyenda ye etagatabukire. Kakye zimwite. Baransi y'ekibanja kyangye yoona. Taata ninkimanya ngu sente ezo nizisaasa, nooza kushaasha ahabw'esente ezo kwonka esente otazifaho kikuru munonga. Ekikuru n'amagara. Siima Ruhanga owaarinda amagara g'omwereere waawe. Waza sisita kurekayo. Embwa ku ziri zamurya habwaki zitamutaho obuhuta zitamuhutaza? Wanonda ngu zibanze zimwite? Sente zangye ekibanja kyangye. Ente sente zaawe. Mbwenu esente zaawe nizikira amagara geye? Kandi shi ahabw'abataka abaatuyamba niyo enshonga ahabw'enki nooreeba ataahikwaho akantu koona. Kwonka kuri bataaba abantu abaija kuteera ezo embwa, ogwo mwana hati kuri atakiriho. Abataka baakora gye, mwetaahire omu nju wezo, mwetaahire omu nju. Hati taata, ebyo bikiri aho, ibanye nawe nkareeba embeera ze naamwetegyereza, naareeba n'oku yaayakiire omwana bwanyima y'okumugambira ku yaaza kutaaha naitwe. Naareeba nooshusha oti tarakikunzire. N'okumureeta bwona, otakaateekateeka ngu obundi omushaija niwe yangira ngu mureete, hapaana. Kwonka nyowe nshomire embeera za ibanye, naareeba ngu naabaasa kuba atarakikunzire. Kandi naiwe wenka nkakuraganisa ngu naaheza kuhama, nkagira amaani nkakira. Ee, okakigamba, okaki kandi waamure, webare kumureeta weeza. Okakigamba. Mbwenu reka kumubuuza ebibuuzo bingi bambe k'obugaara irooko oze omu nju. Mwije mwetahire omu nju, mwije mwetahire. Embwa zaamurya, na baro nawe takumwenda. Ekyo ekiibanja kyo obe okirekire taata siima Ruhanga, siima Ruhanga owaarinda amagara g'omwana waawe. Osiime Ruhanga. Obwo bwona tihaine kwona ku naariireho, ekibanja kyangye kyagyenda. Hello sweetheart. Hati ka naahikayo ka ntakukureeba kabyanshobera. Nindeeba ahansi haigwire mbwenu hati Eeh mbwenu ntahemu? Kare kantahemu mbe nshutami nkurinde. Oh dear, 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 dear. Wiza. Mbwenu wizera omusha. Nozama ngu wizera omusha. Ego. Kyandinga eki. Wangi. Yama, onashinga ngwa. Ah ah. Hati nobu okakyereriirwe, osiibire noyekoraho. Wangi. Kwonka sweetheart niiwe Ah ah, mbwenu ori nk'enyunyuuzi. Hati nantenkorireho iwe nyekorereho. Ah, kyaringa mbwenu. Manya, nimba niinyenda. Ah, banza onyakire, banza onyakire. Banza onyakire. Obusaasi. Obusaasi bw'omukazi. Basebo na banyabo katugamba aha mukazi nabonabona nabonabona omukazi ahatari eka tekubaho omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwatenga, niwarwara, niwarwaza. Omukazi. Yaaba atariho n'eka tekubaho. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwatenga, niwarwara, niwarwaza. Omukazi. Yaaba atariho n'eka tekubaho. Omukazi ahatari n'eka tekubaho, omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi. Yaaba atariho n'eka tekubaho.